Шоайла дукха вӀашагӀкхаьчача хул. Укх Алхасте чу бахаш хинна я Мухьаммад, Макшарип, Ӏабдулкъадир, Жараф, Ялат Мухьаммад, ер, Ялат Билал, ераш хӀана нах бар аьлча, укх чу ламаз дайтад аз. АгӀар, бӀагӀар хьажа, шоайла цхьа дош оалаш бацар ер нах. Ераш бахаш, мерза баьхар ераш, хӀара акхарах дӀавенначоа вала мо йихи висаш ва, тешал ду акхар. Бахаш чӀоагӀа мерза баьхар ераш. Укх Ачкъежа мел болча нахал шоайла хьерчаш болаш, укх юртара нах, барт баьхкар ераш, боккха бола нах. Ялат Мухьаммад гуча вале, къайла вале, ца аьлча валац Ялат Мухьаммад. Наха юкъе зулам хилча, нах вӀашагӀмаш бетталу, дийнахьа, бийсанна, Ӏуйре, сайре йоацаш. Наха юкъера пхьенаш дӀадоахаш, довнаш дӀадоахаш, эгӀазбаха нах вӀаший барт кхувлаш, Ӏалаьла вай эгӀа йиш яц яхаш, шоай боккхагӀа шоаш тӀадиссачахь, шоаш лоралуш, шоаш тӀехьа мел боагӀа нах лорабеш, е юрт лораеш баьхар ер къонахий. Мухьаммад яхаш тайпара ер дӀавалар акхарна боккха эшам дар ба. Ер Гилани, укх юрта чу мел волча воккхагӀа волча сага зӀамагӀа вар ер, укх юрта чу мел волча зӀамагӀа волча сага зӀамагӀа вар ер. Аз яхар, юрта мел волча сага аддал дош. Цхьан цӀамагӀа хьалтатта вацар ер, цкъа ший дош лакхдаккха йистхинна вацар ер. Ура латташ, даиман станока токар волаш, дуккхача наха, укх Ачкъежа болча наха, дуккхача наха дукха гӀулакх де, бусалба наха шоай са санна веза везаш, пӀаьраска бийсан кхалхар хинна, пӀаьраска дийнахьа шийна Далла везарах тара Далла духьал водаш дика саг ва ер. Укх юрта баьгӀача боккхагӀа болча, укх дӀаболхаш болча наьха, акхар ларрагӀа, акхарна тӀехьа боагӀараш хьабоагӀе. Царна йоккха масал, йоккха пример йихийта дӀаболхаш нах ба ераш. Хьалелат Муса-Хьажа, дӀа укхун ханара бола нах хӀанз кхы бац ераш, кхо-виъ-пхи саг мара вац укхаза висар. Шоай са санна шоай вӀаший беза безаш, укх юрта хьа мел хиннача хӀаман, из дӀадаллалца коара ара ца болаш, дӀалелаш хьабаьхка къонахий бар ераш. Царех дикагӀбарех цаӀ ер Гилани вар. Укх Ачкъежа чу мел волча саго, маӀачо, кхалчо, зӀамигачо, воккхачо, тешал дергдолаш ваьха водаш къонах ва ер. Дала вода моттиг даькъала йойла. Даьла духьа маьждиг дегӀаш сага, بنى الله له مسجدا في الجنة, ялсмала чу лаьтта маьждиг дегӀаш ва, Дала маьждиг дугӀаргда йоах. Сага вахарга хьежача хов, саг дунен тӀехьа Ӏе кечлуш ва, Ӏахартен боахам кечбеш ва хов сагах, кхал вале, маӀа вале. Ӏахартен боахам кечбеш вола саг, Ӏахартен ойла еш, цу Ӏахартенга болхача наха, цу дикача наха, царна фу дика дергдар хьо яхаш хул. Дунен аьттув лехаш бола нах паччахьашца, хьакимашца, Ӏадалашца связь тувсаш, миччахьара фу йоаккхаргьяр хьо яхаш хул. Ер сесаг, ер ФадимаӀ, тха юртара дукха нах укхунца хьажцӀа ихаб. Махьмудар, Сулаймар, Дала гешт долда царех. Ер йийца бала ца могаш дӀабахараш укх дунен чура Ӏахартенча. Хьамзата деш дола тешалаш деш, иштта моттиг еш, тӀаккха ший рузкъа ца дезаш цхьаккха саг вац. Турпал Ӏалас, Дала юхь йолайойла цун. Со закат дӀадала аравоалаш хилча, бокъонца гӀазота кечлуш мо дарӀ тӀадийхе, шалта а елле, тур а елле аравоалар со йоах, дегӀа духьал беш бола тӀом хала ба, из малагӀа ба аьлча, камаьршо я. ДӀадалтац, Дала даькъала ца веш сага кам дӀадалтац. Цига дисе, дезал вӀашагӀ а леташ, цига иштта дегӀан къувса а къувсаш дӀадус. Шайх Жамаллайл, вай устаз, устаз лаьцар ва из. 157 шера укх лаьтта ваьхав из. Ши-кхо ди эше, ше дӀакхалха, ше да волаш мел дола хӀама дӀаденна вар из. Маккара валий тӀа а вена, фу леладу хьона дӀаводаш ма вий, хьа дукха дезал ба. 18-80 дезал хиннав цунах хьаваьнна цу заман. Яхаш, цо аьлар-кх: со дунен чу воагӀача хана цхьаккха хӀама тӀа а доацаш, верзана дунен чу венав со. Со дуненах дӀаводача хана цхьан хӀаман да а воацаш, Далла духьал ваха воал со. Я са дезал со санна Даьла гаргара нах хуле, цо деннача Дала хьалургда акхарна. Нагахьа санна ераш Даьла гаргара нах ца хуле, акхарех дитачох Дала хоаттаргда сога, аьлар цо. Хиш дахка, маьждигаш де, кашамаш тоаде, дукха хӀамаш да цо дийцараш, дукха дӀаьха къамаьл да из. Яхар са ала воалла хӀама да аьлча, тха юрта укхо дайта маьждиг, ваха хьа а вайта, метте маьждиг де аьнна. Ший рузкъа дахьа, ший гулдаь рузкъа дахьа, хьа а вайта, маьждиг дича, цунах дола хӀама, цун кӀезига хиларе, дукха хиларе, рузкъе бохча дац из. Цун Даьла тайна хинна ойла. Дала мел дайтар жинах пхи ламаз деш, цу чу жамаӀат латташ юрт. Да хьалводар, Ӏоводар цига сеца-сецаш ламаз деш. Даиман садакъатун жариятун, даиман лела сагӀа да цо шийна дитар. Вайна дагадоха деза-кх, Далла хьай. Со хӀу вода хьох, со Далла духьал. Со хӀу сагӀа даь вода хьох цига. Со хӀу Ӏибадат даь вода хьох цига. Ан вайна дагадоха деза-кх, хӀара валар тӀалатташ мел волча сага тӀехьа да-кх. Бакъда къематдийнахьа ялсмала бахача Дала ялсмала дохийталда вай. Укх дуненах Ӏа, укх дунен чухь Даьла духьа Ӏа лийца гаргалонаш, уж ший яр йолаш хургья, цхьабакъда ялсмала чу вахачул тӀехьагӀа кхыча нахаца гаргало дӀатасса аьттув хургбац, укх дунен чу Ӏа лелаяь гаргалонаш мара. Дика мел волча сагаца дагахь царна дика де гӀертар, хьажола гӀо де гӀертар, маьждиг догӀа гӀертар, мурдашта хӀама дала гӀертар, Ӏаламнахага хьажа гӀертар, дикача сага мара вӀаштӀехьадалац. Ай, царна наха хьателар, я, аж нах бувца а бувцаш, хӀама гӀой шоана со яхар. Баге мел йолча, уж бувца а бувцаш. Царах шоаш хьа мел яьккха Ӏамал царна дӀателаш. Нахах гӀийбат деш, шоай болх боабе, кхоана къематдийнахьа махьшаре хьавоалаш мизан тараз Ӏооттадаь, суртий дӀатӀавалалехь озаргйолаш я Ӏамал. Хьай ши чамдан ийца хьавена ӀотӀаоттаеча, ай, райхьа йиш йолаш да, яц ераш-м. Наха аьнначох ер хьадаккха, ер хьадаккха, ер хьадаккха аьнна, Дала кхолла хӀама доацаш, муфлис хинна къе, ваха моттиг йоацаш, массо а къонах ва саг, йоах Элчано цу дийнахьа. Дала цунах лорадолда вай. Ший багах да аьнна, шамагӀа дехке ваьнна а волаш, ший Даьлага тоба даь а волаш, ше чувахача замах дикача нахаца ший дег гаргало йолаш ваьха къонах, оцарца гӀоттаргва йоах. تموتون كما تعيشون. Шо дахаш мо лергда шо. وتبعثون كما تموتون. Шо кхелхача хана санна хьахултаргда шо. Эггара еза йола бийса а йолаш, эггара дезагӀа дан Далла духьал йода ер. Укхо лийха хӀама да из. Дала из корадайтад. Ялсмале лехаш волчун Дала къематдийнахьа корайтаргйолаш я. Из е еце вицвенначоа, укхаза Ӏа тхо дицдарах тарра хьо дунен чу волча хана, тахан оаха дицдаьд шо аргдолаш ва Даьла. Укх мел даь тешал доккха хӀама да, бакъда унах кхы дукха тешалаш долаш нах хургбар. Цхьабакъда вайна эшаш дола хӀама фуд аьлча, кхы кхалнаха, маӀача наха, цу къематденга вож дӀадуллаш дола хӀама. Из дайна ца хетар. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره, йоах Дала Къуръан тӀа. Мискъал зарратал саго яь дика Ӏамал маьл корабоагӀаргба цунна. Дунен чу йоаккхаш йолча замангахь вай аьттув мел бола цхьа ди Даьла духьа цхьа дика ца деш дӀа ца дохийташ, вешта хӀамаш дӀадехкар тӀехьа да вайна. Кхалсаг йолашехь, дуккха эшашехь, дезала, дезали, дезала, массанена эшашехь. ДӀара моттиг тоаергья-кх, сай Даьла стаг я со яхар дацар, дагахь бусалба хинна еце. Вайна массанена тӀехьа да-кх, иштта наха тешал де долаш дола ди, тӀеххьара ди. Наха тешал де, цу наьха тешал да-кх Дала дӀаэцаргдар. Жайно йоах, дукха Ӏаламнах латт укхаза. Наха деш долча тешалга Дала ладувгӀ, ший малейкашка хоатт цо, деррига ховш я, фу йоах цар. Иштта дика саг вар йоах, иштта йоах, иштта йоах, иштта йоах, оал. Къахетаме волча Дала оал-кх, аз сайна ховш цунна хинна ирча хӀамаш хьоахадац. Цу наха ваьрра ваь хьаэцаргва вай из, оал цо. Эггара дикагӀа болча кхалнаха Дала кийчъяь йола ялсмале а йолаш, ший устазо Ӏолаш йолча йода моттиг Дала даькъала йойла. Цхьабакъда цхьа хӀама дувцаш массане кӀал мел вола саг ала. Къуръан да цига увс яздаьр. Вай ГӀалгӀай мехка массанахьа Ӏодехк из. Из Ӏодехкар вайна пайда беш, венначоа, дийначоа пайда беш дац шоана. Кхы дӀахо дар алац аз, шоай юртарча моллаш а да шуга. Бакъда вӀаштӀехьадоалаш хилча, из тӀадехка дезац шоана, Даьла Къуръан Ӏодехка дезац. Веза хинна латташ волча Дала даькъала йойла. Амин. Аш турхо ала яхар да, дукха боадар аш.